Witajcie wszyscy, co nas oglądacie. Teraz żyję w takim dobrym towarzystwie. Godą dzisiaj, że nagrywam filmik ze stolicy Górnego Śląska, czyli z Łopola. Trafiliśmy się tu z kuli tego, żeby uściślić, wzmocnić Koalicję Polską, które tworzą Ślązoki Razem, PSL i pora jeszcze innych ferajnów w Polsce. Także jak będziemy mieli ten gorący czas, bo się tak wszystko ku temu zmierzą, bo widzicie, co się dzieje w Polsce z tymi mediami, z tymi ustawami, z tym wszystkim. Także my się szykujemy już do tego, żeby współpracować i żeby nas poznali w jak najszerszym gronie. Teraz bych chciał, żeby coś padał szef opolskiego PSL-u. Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Ja na początku chcę powiedzieć, że strasznie się cieszę. Witam Was serdecznie, ja też godą, ale pozwólcie, że dzisiaj będę mówił, bo do swoich bym też chciał, żeby mnie pojechał, żeby zrozumieli, dlaczego się cieszę. Cieszę się, że przede wszystkim, że powstała struktura Ślązaków Razem w województwie opolskim, że dzisiaj spotkaliśmy się naprawdę w fantastycznej atmosferze i w zupełnie otwartej wymianie poglądów właściwie na wszystkie tematy, które nas interesowały, które są tematami bardzo ważnymi dla regionu. Kiedyś było tak, że Opole było stolicą Górnego Śląska. Ja też uważam, że powinno być jedno województwo śląskie ze stolicą w Opolu. Nie wszyscy się pewnie ze mną zgodzą, no ale reakcja opolska kiedyś tak wyglądała. Żarty żartami, natomiast na dzisiaj przed nami naprawdę ważne zadania, bo za chwilę trzeba będzie chyba naprawdę naprawiać Polskę nie na żarty. I nie będzie to wcale łatwe zadanie i każdy sojusznik, każdy, kto chce dobra wspólnego, kto chce obrony demokracji, jest przez Koalicję Polską niezwykle pożądanym partnerem. Tym bardziej wszystkie organizacje lokalne, które niesamowicie wzbogacają, jak taki wielobarwny bukiet kwiatów, ten lokalny krajobraz polityczny, są wartością dodaną, bo kto jak nie my, tu żyjący i mieszkający, znają lepiej problemy tej ziemi, tych miast, tych wiosek. Jesteśmy stąd, wy nas znacie. Nie jesteśmy jacyś plastikowi czy przywiezieni w teczce. Dlatego Wasze problemy są naszymi problemami i chcemy próbować wspólnie rozwiązywać. Bardzo się cieszę z tego pierwszego, myślę, z wielu jeszcze spotkań. No teraz poproszę, żeby głos zabrał szef Ślązoków Razem w województwie opolskim i przedstaw się. Jestem przewodniczącym struktur wojewódzkich z Ślązoków Razem w województwie opolskim. Nazywam się Krzysztof Kasperek. Dzisiaj taki moment mamy dosyć bardzo piękny, ponieważ zacieśniła się współpraca w regionie opolskim ze strukturami Polskiego Stronnictwa Ludowego i myślę, na wzór śląskich kontaktów w PSL-u ze Ślązakami Razem będziemy dążyć do tego samego poziomu relacji. Moim zdaniem Polskie Stronnictwo Ludowe wraz z Ślązakami Razem może wiele zdziała dla regionu, szczególnie dla osób czujących się, deklarujących narodowość śląską, jak i również sympatyków śląskiej nacji. Jesteśmy na etapie budowy struktur. Zapraszamy wszystkich chętnych, którzy by chcieli wstąpić w nasze szeregi, by wstąpili, bo im nas będzie więcej, tym lepszy efekt będzie współpracy i zacieśnienia tej współpracy w województwie opolskim. Myślę, że to tyle na ten moment. Oddaję głos tutaj koledze Andrzejowi Latuskowi. Witam, Andrzej Latusek, zastępca przewodniczącego Ślązoki Razem na województwo opolskie. No tutaj jest bardzo fajnie, że dzisiaj my poznali przewodniczącego PSL tutaj na województwo opolskie. No i my chętnie podamy każdemu ręka, każdemu temu, który widzi, że jednak w tym kraju są Ślązoki,
że w tym kraju jest mowa śląską i każdemu temu, który chce współpracować z tymi Ślązokami. Także jak najbardziej taką relację z takimi partiami możemy kontynuować i wspólnie coś w tym kraju zbudować. Dziękuję.